Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta ita alawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Congratulations to us, Marie. Kamaudyanan na. Makapag-internship tan into no may alawas. Wan nga ro, Jenna. Kat iti saan nga agbayag, agturpos tamat laangan iti kolehyo. Kasla kaano lang idi first year college ta. Ita, umadanin ti pa nagturpos ta. Isong agadal ta pa yan na imbag. Iti kasta, maadaan ta iti napintas ang masakbayan. Pudno day ta, friend. Kat apaman ang makaturpos ta, mangsapul ta adagos iti trabaho. Tapno alisto ta ang makaurnong para iti napintas ang masakbayan ta. Ay na, nagpintas ka ba ta? Di ta suot mo nga uniforme, Maray Apaw. Kas ka la maestra. Agyaman nak, Lola. Nalaing nga nga agdait iti uniform dyan na pili mi. Isa na pintas ti uniform ko. Ay na, excited ako iti pa nag-practice teaching ko. Nagan anos ka, iti panagadal mo, Apaw. Iti saan nga agbayag, agturpos kan. Iso lalaingam ko ba? Kabayatan di pa nag-practice teaching mo. Wan, Lola. Agyaman akmat iti pa nang padakkelyo kanyak. Da kayo iti day di lolo. No awan kayo lang ata. Ang mga no sa anak kon ang makaadal iti kolehyo. Kaputa na sapa akat nga rod ana ulila kadag iti dadakkel ko. Good morning, BFF. Kastamat kan ka, BFF. Ay na, kunak no maladaw ka na sumangpet. Gaputa itay inawagan ka. Madama, pailang ti pa nag-makeup mo. Si Kamat. Jakmat itulok amaladawak Isungarod anasapak anagring. Tapno may saganak pa'y tibalon ko. Kan, makapagurnusak mat itinasaya at Ay, friend, makita mo ka di dyan maestra nga agturong dito'y classroom na ayan ta? Di dyan man Wan, iso day ta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak samot nga agrit kan kwa na. Unay kamatan. Para laag good morning, mabain ka pa imat. Nalipatam samatan, timbaga ti supervising instructor tayo, iti orientation, sakbay nga in-deployed data dito'y public school. Halakit din, di ka nagdumog dita, taama ka no makita na kapay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning, mat ka na kayo, dear teachers. Welcome dito'y pagadalan. Agyaman kami, madam. Socorro Villarreal tinagan ko. Madam Socorro, kunayo langan kanya. Pasensya kayon. No nalipatak tinagan nyo, Madam Socorro. Maragsakan kami unay ang makamam mo kada kayo. Kastak mo at Madam Marie. Maragsakan akmat ang makaamam mo kada kayo kan Madam Jenna. Apaman amalpas ti flag ceremony, iamam mo kayo mat kadagiti learners tayo. Kan, mangangay tayo iti basit a programa dito'y classroom. Kas panang welcome me kada kayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kaya't kung ngayam mo kada kayo dagiti kakadwa tayo ita dito'y classroom. Iso da Madam Marie kan Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. Madam Marie, nice meeting you. Good morning, Matt. Nice meeting you too. Da Madam Marie kan Madam Jenna. Ket iso dati agbalin akatulungak amang isuro kada kayo. Nukas jay nga adu dagiti school activity show iti regular class. Iso nga agsingsingpet kayo kumakanayon. One. Talaga ang naglaing kayo nga gitara kan agpiano. Ariel, Mark, bili baka talaga kada kayo adol. Oray si Kamat, Andrea. Nalaing Kamat nga agkanta. Pudnuti ko na ni Ariel, Andrea. Nalaing ka talaga ako manta. Isungarod abilib na giti kabarbaro at teachers tayo dito yung classroom. Gaputa naglalaing tayo kano may papaniti music.
Wen nga rod, Uray makon ko na visually impaired tayo. Kat adamot dagiti talento nga impaay ni Apo Diyos kada tayo. Saan laday ta? Nagasap tayo. Gaputa da na anos a maestra amang isursuro kada tayo. Ni Ma'am Sukuro. Nasingpet, kan man nakawat. Talaga, Ariel? Ha? Da kayo gayam iti asidagmi, madam. Wen, itay pa'y nga daak ditoy. Iso anang ko amin asaritaan nyo atalo. Mala, umay kayon. Mapan tayo ijay kantina. Tagumatang tayo iti meriendaan nyo. Ay na, nagalisto mo tanti pa naglabas ti oras. Malamgaya man. Madamdama lang, panag-aawi din. Wen nga rod, sapay mapantakan no iti universidad para iti research tayo. Sa bagay, alis to laang mo ti meeting tayo itay. Iso asaan tayo unay amarabyan iti panagawid tayo. Madam Marie! Ah? Madam Jenna! Nalpas kon ti ipapaaramid yung activity. Sige laang, Andrea. Agsublikan iti tugaw mo. Urayan tayo laang amalpas da Ariel kan Mark. Da kamin to laang ti umasidag kada kayo, tapno alaan mi dagiti outputs yo. Kumusta ngay mo? Ti umuna nga aldaw mo iti pagadalan, Maray. Nasisingpot ka di matlang dagiti estudyante yaw. Wan lola, talo a visually impaired dagiti learners may iti SPED Center. Nasisingpot namat, kastamot tan ti cooperating teacher mi. Nasaya at nga rod no kasta. Kat oray no nasingpot ti cooperating teacher yaw. Aramidin nyo kumalata ti responsibilidad yaw. Iti kasta, saan nga agsakit ti ulo na kada kayaw kani Jenna agayemaw. Wan lola, agsingsingpot kami akanayon ka ni Jenna. Kan may isa, di mi kayat nga agparikot ti cooperating teacher mi. Gapulang kada kami. Talaga na anons ni Madam Socorro. Iso pa iti mangkadkadwa kadagiti learners mi, nukas di nga dagatangan da. Itulod na pa ida iti paradaan. Iso nga inspirado mat dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulong damat kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saan nakaanasukon ni Lolam Asaling, dito'y kapaylaang balay amaturog. Sa nabale, tadamot pagsukatam dito'y, kan amumatan ni Lolam asyak ti kaduam. Kagyamanak, Madam Sukuro. Nakababain paikit din kada kayo. Gaputada kayo akanayon ti mga asikaso kanyak, no di nakmasukon ni Lola iji pagadalan. Ken, umanugot kayo pa'y, adito'y balayo ti pagturugak. Awan tinasken a pagpain ang Barok. Saan laang nga estudyante ti pangibilbil ang kada kayo kada Andrea kan Mark. No di kat imbilang kayon kaspudpud no nga anak ko. Nagasatakunay. Gaputada kayo atalo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga estudyante. Oray da kami mat, madam. Nagasat kami mat. Gaputada kayo anaanos amang isursuro kada kami. Nang runa, no kasi amarigatan kami iti klase mi iti regular class. No saan aga po kada kayo? Nalabit, saan kami kumamat ang makasirrak iti pagadalan? Isong agyaman kami unay kada kayo, madam. Madam, mabalin ka diti agdamag may papan iti biyakyo? Anya dayta, Ariel. Sige. Saan kayo kadi anak asawa? Oh. Sorry madam. Nonya laditan ti damdamagak. Okay laang, Ariel. Juan, kinapudno na. Adda asawa kini. Ngam sukat na kami iti sabali. Ayan nga iti anak yo, madam. Pimusayan gapo iti aksidente. Na aksidente tinagluganan mi apas. At dadag iti pimusay, kat karaman ti anak ko. Day talaang tayak nakita ti bangkay na. Ha? Apay ngay? Nakapuutak laangan iti kaandak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakam ko.
Tapno darasak nga agimbag. Kat sa pulat ti anak ko. Kunayo anatay ti anak yo, madam. Huwag. Inaramid ko ti amin a pamuspusan. Tapno masarakak ko matibangkay na. Ngamjak nasarakan. Aging gaan na ibusan akon iti kwarta. Kat nagsakitak pa yan. Kahit ti asawa yung ngay, madam. Diyo ka di impakamukan kwa na? Saan? Gaputawan mo't bibiyang nakada kami. Ay, madam. Pudno nga ta, api mo sa iti anak yaw. Hinaklon ko na kasta. Kat intalag kon iti Diyos ti amin. Ano pod numan anatay ti anak ko. Masapulak ko mati na kaitanaman na. Ngamno si bibiyag pa'y. Sapay kumatag sabat tumadlaang tidalan mi. Imbag, tanaka-move on kayo idin, madam. Juan, intalag ko ti amin iti Diyos. Kat intuloy ko aragpatan ti kalikagum ko iti biyag. Ti agbalin a maestra. Kahit nabaligi kayo, madam. Kat daytoy abaligi. Ti anak ko ti inspirasyon ko. Nga uray tiya ko nakita pa'y. No kasta, ije balay da Ma'am Socorro tinagturungam idi rabii, Ariel? Un Mark, saan na ka nasukon ni Lola? Gaputan na rabyan iti balay ti amo na. Isong ijayin balay ni Madam Sukuro tinagturugak. Sana all na lang. Ha? Kuma, maulit man ang tipan naturog tayo ijabalay da madam. Iti kasta, maramanan tayo manan dagiti agkakaimas aluto na. Ha? Kurak tumot nga minaday tamanen ti kayat mo, Andrea. Agpay sumot ngamin. Naimas ti panaglutluto ni Madam Sukuro. Sayang laeng. Gaputa saan anaadaan iti anak. Nga iso kumati as asikaswen na ita. Saan abali Tadda tayo matatalo. Handa tayo laangan ti ibilang ng anak na. Adto yan ti merienda nga ipagatang mo, Jenna. Idisuklaan dito lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isam ka. Anya ti is-isam, ma'am? Dagiti talo a learners tayo Nagmayat da nga minabuybuyan, kabayatan ti panag-iistoryada. May papankan ni Madam Socorro ti saritaan da. Naturog ka no nga ni Ariel ije balay da madam. Gaputasaan ka no anasukon ti lola na. Anya? Una yan ang nagsingpat ni madam. Talaga asaan laang nga estudyante ti pangibilbilangan na kadagiti learners tayo. No di kat kasla pa yan anak na. Ngam amom friend. Naku na ni Andrea ngawan kanugayam ti anak ni madam. Apay nga ta? Saan nga ta? Nakiasawa? Ay, jak amo nakababain mo't no agdamag taken kwa na may papan iti personal life na. Ang mga naibaganan tupay at chismo sa tanga intern na. Jenna, Marie, inton bigat. Kuyugan nyo dagiti learners tayo iti regular class. Umadani nga min ti exam da. Iso amasapul nga agatender da iti klase da. Okay, madam. Da kami ti makaam mo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbaglaangan ta dadalaang iti maymay sa section. Isa saan kami amarigatan amang kadwa kadakwada. Talaga nga iti maymay sa section ti ayanda. Sipud nang rugida sumrak iti regular class. Iso na laang kanudad duma. Mas kayat dati agistay dito SPED Center. Nang runa numalpas ti klase da. Kanayon daklat ta sapsapulan. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gaputa na kaan-anos kayo nga SPED teacher da. Kat pagyamanak mat, gaputa da kayo nga student teachers a katulungak. Iso asa anak unay amarigata na mga assist kadakwada. Nang runa numadanon ti panag-exam.
Adto iti reviewer para iti madanin apa nag-exam. Ha? Talaga mat Kumpleto kay ti reviewer, Andrea. Uray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class. Naisurat mo lata dagiti importante ang ma-review. Wen nga rod, sa pa'y nagrigat ti agbrail, no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Isu asaan ako nagsurat no daduma. San abale tadamat ni Andrea pagdawatan ta iti reviewer. Isung awan ti pagdanagan ta, Mark. Uy, abusado kayo Ha? No problem. Ti importante, makatulong ak kada kayo adwa. Sana bale, tano makasursuro tayong agaramat iti computer, saan tayon tun amarigatan nga ag-take note kadag iti discussions. Ato iti allowance mo para itaalawas, Maray, apaw. Agyaman nak lola. Nagado ngamin ti magastos ka dagiti requirements mi. Nagngina ti agpaprint iti portfolio. Talaga akas talaan, apaw. Agaanos ka, taumadan na hindi pa nagturpos mo. Wan nga rod lola. Kat apaman ang makaturpusak, siyak tumatan ti mangyawat iti kwarta kada kayo. Agsarden kayon tumatan nga agtrabaho, tapno saan kayon amabannog. Ay, napigsa, akpay nga agtrabaho, huray bakit akon. Agurnong kakidi para iti bagay. Iti kasta, magatang mo dagiti banag akayat mo agatangan. Ariel, Andrea, Mark, rumwarak bi. Agsingsingpot kayo kuma dito'y classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang tagluko-luko dagiti kakadwak. Ibagak adagos kada kayo. Grabe ka mat, Andrea. Nasingpot kami mat Apay kumangay nga agluko ak no bilang. Diyak lakit di kaya timaungtan kada kayo, madam. Malangarudan ang mukmat ang nasisingpot kayo. Awan da madam yu marikan madam yu adje na ita. Gaputad da ka no inasikaso da iti universidad. Iso ada kayo pa'y lang ti mabati ditoy. Sana bale, taimbilin kayo mat kadagiti parents nga asidag ditoy classroom. Nagadumot ten ti pila ita dito ospital. Sapay umadanin ti pangal daw. Sigurado nga ur-urayan dakon dagiti estudyante. Gaputa kayat dak akalang lang amangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga sped teacher, naragsakak lagta. Gaputa nasisingpot dagiti learners nga ikam ko. Kan uray no saan da makakita, nalakada ang makasursuro. Socorro? Alejandro? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryetay wit alawas ang napauluan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yab. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naragsak dagiti aggayam at Jena kan Marie. Gaputa umadanin ti panagpractice teaching da. Nadanon nga rod ti umunang aldaw a panagpractice teaching da. Kat maragsakan da anak amam mo kan ni Madam Socorro at cooperating teacher da. Kastamot ten kadagiti talo a learners da. Ada Mark, Ariel, kan Andrea. Iti sa bali a bangir, nagpakada ni Madam Socorro kadagiti talong estudyante. Taadalaeng papanad na. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas a napauluan. Estudyante. Dito'y drama tayo, ti masakbayo. Nagadumot din ita ti tao dito ospital. Sapay umadanin ti pangal daw.
Sigurado nga urayan na kun dagiti estudyante. Socorro. Alejandro, Well, siya nga ron. Kumusta ka? nasaya ataklat tamad. Sige, mapanakon. Inton sa marunulaangan ngagpachikapak. Mabitlaing. Agsarita na ko mabit. Ibatan na ka, Alejandro. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Kan maysa, amangan numakita na kapay ti asawam ang makisarsarita kanyak. Katanya pa'y ti makunan. Sige, panawan kan dito. Mga asim ko masokoro. Uray no italaing. Ikan na kumay ti gundaway ang makisarita kan ka. Adala kayat kong ibaga. Nagbayag matan ni Madam Socorro itinapanan na. Sapay mabisina kon. Oray siya nga rod. Mabisinak matan. Amangan mat no nanganan ni Madam itinapanan na. No kastaman bilang. Di mangan tayo matan. Ibaga tayo langan kan ni Madam analpas tayon. Amangan ngamin no adda pay napatag-anapanan na. Isu ang mabayag pay nga agsubli dito pagadalan. Sige, bangan tayo nga rodan. Ado day ti balon ko asidaan. Iso nga ikan kayo mat. Iti kasta, maramanan nyo mat tiluto ni mama. Ita, Alejandro. Anya tinas ka na pagsaritaan ta. Siguradom laang anapatag day tabanag. Gaputa agur uray kanyak dagiti estudyantek ije pagadalan. Kayat ko takid daw iti pamakawan ken ka. Gapo iti nararamid ko idagdenden natapay kasagasawa. Amok, nalaos ti guram kanyak. Gaputa namati akadagos ka nagiting bagbaga na hindi mamakan papa. May papankan ka. Saan na arita? Idin ka balay ko pa iti babae akayat na para kanyak. Imbes nga ilaban ko ti pamilyata. Saan? Daita ka diti makagapo, akayat nak ang makasarita. Tapnula ang ipalagip mo kanyak tinapalapas. Saan? Kayat ka makasarita. Gaputa kayat ko nga ibaga ang aging gaita. Si kapay laang ta ay ayatag. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaem ngamda kami iti anak ta. Ita, ibagam asyak ti ayatam nga aging gaita. Ti kunam ket di, makunkonsensya ka gapu iti naramid mo. No saan ka kumaanamati kadagiti pamadakas kanyak dagiti dadakkel mo. Nalabit asaan kami kumaapim manaw iti anak ta. Si bibiyag kumapay nga aking gaita. Napadasak kumapay tinagbalin nga inakan ko ano saan anatay. Managing bubukod ka, Alejandro. Managing bubukod ka. Ay, agyaman na. Kunaklakit din no maingkomplitan iti may sa subject ta, Jenna. Kasanumat ngamin, nagadudag iti requirements tayo. Alpasan na, saan ko pa'y analpas ti may sa portfolio requirement? Ay, ako nakngarod no sandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbaglakit di taman nakaawat ti instructor tayo. Inikanda tayo pa iti 2 weeks a deadline. Tapno malpas tayo dagiti requirements. Agsakiton ti ulo, gapo ka dagiti requirements tayo. Danda ni Jackon mapagsusurot dagiti aramida, friend. Relax ka kadilaan. Basta lakit di aramidam adagos ti portfolio a requirements tayo. Malpas mong tumatlang adagos. Makaangas tanton itinalukay. Ti pagyamanan talangan, nang rugitan ngag practice teaching. Kat iti saan ngag bayang, aggraduar tan tumatan iti kolehyo. Adoy ti impaisagana yu amakan, Sir Alejandro. Sige manang saling. Idisuyulatan di talamisan. Mga anak to inton madamdama. Sige nga rod, sir. Sir,
Adda nadlaw ko kada kayaw. Anya da ita manang saling. Itay pa'y anak kaulimak kayaw. Kan kasla adda na unag apang panunutan yaw. Apay, adda ka di parikot yaw iti trabaho. Awan parikot ko iti trabaho, manang. Adalan na lagip ko. Hanggang di kay matanagan. Nasaya at aklat tayo ti trabaho kiti ospital. Andrea, Mark, apay nga ta, ngawan pa'y ni Madam Socorro. Nalpas tayon anangal daw, ngam saan pa asimmangpet. Di ka kati agdanag, Ariel. Agsublin tumatlaang ni Madam. Simmangpet san ni ma'am. Mga konti arimpadak na nga umay dito yung classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Kunami lakid din, no saan kayo ngagsubli? Pasensya kayo ang tanabayaganak itinapanak. Nagatidug nga mintipila iti ospital. Ospital tinapanan nyo, Madam? Ay, apay, adda ka di marikrik nayo? Awan, Andrea. Ita nga minti schedule ti regular check-up ko. Isa amasapo lang mapanak iti ospital. Ay, gayam, nangan kayo ka din. Wan madam, pasensya kayon no saan da kayon oray. Katita, nakasagana kami nga klase. Alagarod, agina na aklabit. Kalpasan na, tulungan kayo kadagiti activities yo. Iti kasta, at damat maipasa yung output iti regular class. Lola, mabalin ka di adito'y pala ang balay ang maturog ni Jenna. Masapol namin nga aramidan mi dagiti requirements mi. Iti kasta, malpasan adagos. Ay, katuan apog. Kaano ka di nga umay dito ni Jenna? Iti kasta, makaluto ak iti naimas asidaun tayaw. Inton rabi Lola. Siyak ko mati mapanidji balayda. Ngam, napanunot ko nga awan kadwayo ditoy. Iso nga imbagaklaangan, nga iso ti umay ditoy. Ay na, no maipapaan iti panagiskwela yo kan ni Jenna, ti makagapaw. Ayos laang mat kanyak no matuurog ka iti balayda. Kan may sa, awan mat ti parikot kanyak no agmay may sa ak dito'y balay. Jakmat kaya tapanawan kayo latan dito'y Lola. Amangan nga min no kalaat nga adda kasapulan nyo. Iso na saysaya at matlaeng no adda aklat ta kadwayo dito'y balay. Adda akmanan dito sigo na balay ni Socorro. Dito iti kanayon ko nga umayan. Tunggal sumarong karaken ko na iti. Iti agayan ayat kami pailang. Naapay nga minadyak inlaban ti pamilyami. Naragsak kami kumaitang agdadan na akadwami ti anak mi. Agbabawi akman, naladawan ti amin. Sigurado adin akon ay ayatan ni Socorro. Gaputadakkel ti basol ko kenkwana. Ken gapumat lakanyak. Napukaw ti anak mi. Ariel, apok. Itay pa'y nga agbasbasa ka iti braille. Saan ka kadipay anabannog? Saan mat, Lola? Masapol ko ngamin nga ag-review. Exam mi ngamin inton bigat. Ay, naggagat ka talaga nga agiskwela, apok. Atiw mo pa'y dagiti makakita. Gaputasi ka, nagagat ka nga agadal. Ang dagiti daddo mga awan mo't diferensya na, ay isuda pa iti saan nga agkon-concentrate iti panagiskwela na. Talaga ngamin akayat ko ti makalpas iti panagadal ko, Lola. Kat no mapagasatan aktong agkolehiyo. Kayat kunto mo ti agbalin ang maestro, akas kan ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro, nabilang. Sayang, gaputasaan anaadaan iti anak. Ha? Amuyo ka di, Lola. Nasingpat ni Madam Socorro.
Tunggal maturog ak ijay balayda. Kanayon nak nga si Kaswen. Panagrik nak nga rod. Kat kasla iso ti inak. Ngam uray no saan apod-pod no nga inak. Ipatpatag kulat ta. Gaputan na singbat kada kami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti universidad, Marie? Nakasari tayo kadi mo lang dagiti instructors, may papan ka dagiti requirements yo? Wan, madam. Nakasarita mi idan, kat in-extend mo ti panagpasam ikadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biyag ti estudyante. Nagasat kayo taaddan technology itapanawan. Ngamda kami idi, talaga amarigregatan kami. Bilibak nga rod iti determinasyon nyo kasi sped teacher, madam. Gaputa kadkaduan nyo pa dagiti learners yo tunggal break time kan lunch time. Kan saan laday ta? No saan amasukon idadagiti parents da, paturugan nyo pa iji balay yo. Talaga ngamin ngayon bilang kun kas anak ko da Ariel, Andrea kan Mark. Gapo iti kasjay nga aramida. Mapunas ti iliw ko iti kakaisuna nga anak ko. Ha? Nukasta? Adagayam anak yo, madam? Kunak na may sa kayo abak katabalasang. Ay, hanyamot tanday ta malablabit ko. Pasensya kayo la kuman, madam. Sorry, no nagbalinak mo tan at chismosa. Manang saling, nalpasyo ka din ng iti trabaho yun iti balay. Ay, win, sir. Agdalos kan agluto laang matitrabahwag. Gapot adamot ten dagiti dwapay ababaunan akadwak. Nasayat nga rod no kasta. Saan kayo unay ngagbannog? Tama nga no agsakit kayo. Apay kami nakayat yo pala tiyang trabaho kas babaunan. Rumbang ko mga aginana kayon. Ay, jak ngamin na irwam nga awan ti araramidag, sir. Isu nga uray no bakit akon. Kayat ko lata ti agtrabaho kas babaunan yaw. Kain, tapno adamayawat ko nga allowance ti apok. Sana balay, tanapigsaak paymat. Kabaelak paymat, sir. Ngam makarik na kayo ti bannog, agina na kayo manang. Di kayag danag, tadyak kisayan ti sweldo yo. Ungayam, mabalin ka di ako yung ganda kay di bodega. Adalang amin sa pulag jay. Sige, sir. Kuyugan kayo nga rod, ijay bodega. Yes, nalpas kong ti exam ko itangal daw. Makaina na matlangan. Nasaya at mo't tanalpas mo ti exam mo, Ariel. Saan pa ilang asyak tinangi-dictate iti exam mo? Gaputaado nga min ti inlepas ko nga accomplishment report. Ayos laang, madam. At damat ni Madam Jenna, anang ibasa kanya kadag ti exam ko. Nimot Madam Marie, tinang pa-exam kada Mark kan Andrea. Anday ko. Apay ngagsakit matan ti ulok. Maulawak matan, Ariel. Tinasayaat. Agtugaw kayo pa ilang, madam. Amangan nga min outbalance kayo, kat matumba kayo pa. Agina na kayo pa ilang, madam. Sir, anya ka de, ti sapsapulan yaw. Taapay nga enlukat yo ti dakkel abaks, anak ka ikabilan dagiti kagawaan ti sigod nga asawa yaw. Kaya't ko abiro ka na itiladawan mi ka ni Socorro, kan ti anak mi manang. Anya? Ay, saan ka di nga agungat ti sigod akadenden na yaw, sir? Awan karbangan ng agungat, kaputa nagsina kamin. Kan may sa... Imat Socorro ti talagang asawak. So nga awan bibiyang ti sigud akadentenak. No bilang maamuan na asap sa pulak dagiti ladawan ti asawak kan ti anak mi. Anya ti kunam, Ariel? Maululaw kan agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Un Madam Jenna. Iso nga imbagakan ko na, nga aginanapay laeng. Madanaganak nga rod ita imbaga na maululaw. Kanagsakit ka no ti ulo na. Iso aday jay. Imbaglakid din ata nakadugaw adagos. Amangan no nakaturugan. Wen Ariel,
Nakaturogan ni madam. Kabayatan di pa nagdumog na itilamisaan. Isaabay ang tayo pa'y laang. Matanagan madam. Amangan matnuad da sakit ni Madam Sukuro. Ngam di nalakayat nga ibaga kada tayo. Di ka agdanag. Amangan no nabannog laang ni madam. Iso akas jay tirik nana. Baby, gustuhan. Hindi ka nang sangi. Pasensya ka na. Ngamnas ka na pumanautan ijay balay. Gaputasan na tamatan na pagananan ni Papa. May dumparan di ba sa naglugalan mi? Madam Sukuro, agriin kayo kuma. Madam! Nagtagtagainumak. Ariel, sa dino ti ayandaan riyakan, Mark. Imunadan ang nagawid, madam. Nilangan Madam Marie kan Madam Jenna tinangitulod kadakwada ije paradaan. Kasta ka di. Ala, urayan talaangan ni Lolam asaling amang sukon kan ka. Kalpasan na, agawid ak tumatan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilan dito isa alas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Sukuro. Kan dyan akyaw. Agawid akmutin Tasukunak pa'y taapo ko, ijay pagadalan. Mabalin ka di? Dito'y ka palang balay maturog manang. At nagamin duty iji hospital inton rabi. Tapno ang nakadwa na kiti babaunan dito balay. Sige sir. No day tati ko na yaw. Awagak nga rod ni Madam Sukuro. Tapno ibagak, asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Sukuro ti apo ko, manang? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para itradyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Madam Sukuro iti pan nakakita na ni Dr. Alejandro iti ospital. Kinid daw nga ron ni Dr. Alejandro nga agsarita da. Iti day tamot lagun daway, nalagip manan ni Madam Sukuro tinapasamak iti kakaisuna nga anak da. Iti may sangal daw. Nagpatulong ni Dr. Alejandro kanina na saling ababaunan da nga isimpada dagiti ladawan ni Madam Sukuro kanti anak da iti salas ti balay da. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aday ta, Sir Alejandro. Naikabilon dito'y salas dagiti ladawan nyo kan ni Madam Sukuro. Kan ti anak yaw. Agawid akmeten. Tasukunak pa'y ti apukok ije pagadalan. Mabalin ka di, adito ka pala ang balay maturog, manang? Adda ngamin duty iti hospital inton rabi. Tapno adda kanwa nagiti babaunan diti balay. Sige, sir. No kasta ti kunayaw. Awagak pa nga rod ni Madam Sukuro. Tapno ibagak asaan ko ang masukon ti apo ko. Ha? Estudyante ni Sukuro ti apo ko, manang? Sir. Sipod simrak ti apo ko iti sped center ni Madam Sukuro tinangisursuro kan kwa na. Kan uray no addan iti regular class. Adalata ni Madam Sukuro, amang iwan-wan-wan kan kwa na.
No kasta, iti Esped Center ti pangisursuruan ni Socorro. Wen, sir. Iso ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayan na. Ay, nagagat ni madam. Talaga a determinado iti trabaho na. Iso apagaayat met dagiti estudyante na. Gaputa maisuro na ida ana imbag. Mapay ngay, madam. Awan mo tan ni Lola saling amang sukon kanyak. Nalipatan nan sa mutan ti oras ti panag-aawid dito'y pagadalan. Relax ka lang, Ariel. Ang mga nuumayan dito inilolam. Ni matlolam asaling ti umawawag. Ha? Mabit lang tasong bata ka. Hello, Manang Saling. Hello, madam. Pasensya kayo no italaang nga ibagak ka na kayo. Ay saan ko pa'y laang amasukon ni Ariel ita. Gapot ako na nga minti amok, adito yak kano pa'y laang balay da maturog. Adda kano nga min duty na ija ospital. Kasta ka di, Manang. O sige nga, Rod. Ijay pailaang balay ti pagturukan ni Ariel. Tanarigat mat no agmay may salatan ijay balayo. Ay agyaman naklaunay, madam. Ay nakababain pa yan kada kayo. Awan parikot, Manang. Maawatak. Gaputa adayukat nga ron ti balayo. Kan may sa awan mat kadwak ijay balay. Iso nga awan parikot nga oray maturog ijay ni Ariel. Nagimas ang tilutluto yung asidaan, Lola. Mabisinak matan. Talaga ang nagluto ak iti naimas asidaan, Maray, apok. Nakababain mo't itigayim mo no pasig anatang ti ipasangot akan kwa na. Saan ang napili ti sidaan ni Jenna, Lola? Kinapudno na. Pag-aayat na unay ti pakbot yun. No siya, kayat ko di prito a karne. Gapotaman mano kayo nga agluto iti karne. Iso akaadwom to ti mangan inton madamdama. Gaputa inton bigat. Lamas kan natang tumanan ti ilutok. Ha? Lola Inday, Marie, ada akon. Ada ni Jenna. Siya kon ti mangilukat iti daw, Lola. Ituloy yung latan ti agluto. O, adto yan ti gatas mo, Ariel Barok. Inumam sakbay amaturog ka. Agyaman madam. Kumusta matan tirik nayo? Saan ka di nasakit ti ulo yo? Saan kayo ka din maululaw? Medyo nasakit pa ilang ti ulo. Ngam ka ba ilak matan? Nagtumarak matan iti agas kalpasan ti pananganta. Madanagan ngamin itay kada kayo, madam. Kunak no matumba kayo iti nagtugawan nyo. Sapay di kay matulungan no bilang. Gaputasaan kayo kat nga rod makita. Madam, pasensya kayo lakuman no agdamagak kada kayo. Nangag ko ngamin itay, nga ibalbalikas yo ti maipapan iti anak yo. Adda ka di anak yo, madam? Juan Barok, adda anak ko. Iso na laang tapimusayan. Anya? Lalaki ti anak ko. No si bibiyag pa'y lakuma. Katawanam laang. Sayang, madam. Saan na narik na ti pamatagyo, kas ina? Kas kanyak? Saan kumat anarik na ti pamatag ti may nga ina? Gaputat ni maten lola ti kadkadwak ngaging nga iti panagdakkel ko. Anong mayos laang? Gaputan na singpat ni lola. Ken, adda kayo matapan na kainak, madam. Iswas anak unay analiday. Friend, nalpas kon ana edit si portfolio. Mabalin na nga i-print. Uray siyak BFF. Nalpas kumatan ngayon kabil dagiti daduma a pictures iti portfolio. Awanan parikot. Mabalin ta nga rodon ti agipasa inton bigat. Kalpasan ti klase tayo di SPED Center. Ay, makaturturog ako. Awanan ti parikot ta.
Isa mabalintan ti maturog, friend. Sige nga, rod, friend. Maturog kan. Tamasa patapay nga agreeing inton bigat. Naisayangkat konti operasyon kada iti doa pasyente. Apay nga takas to'y tiriknak. Sa anak ang makaid na. Naalak ti cellphone number ni Socorro kanimanang saling. Kanamuak no sa dino ti pagnanaadan na ita. Kasla kayat ko nga awakan. Makaamunitan. Padasak nga awagan ni Socorro. Kat sapay la kumatasong batan na ti awag ko. Sino nga tati umawawag kanyak? No muna takas tuwing oras pa iti panaturog. Sapay nagsakit manan ti ulok. Anay ko. Ikagumakasumbatan ti awag ko iti cellphone. Parang matulungan na kama pa ni ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay akas na titimag mo. Akas lang marikrigatan ka. Anyat mapaspasamakan ka. Nagsakit ti ulok. Kasla dya kun kabalan ti sakit na. Anay ko! Magandang. Umayag dito pag nanadami-tamot lang. Ipan ka dito ospital nga ayan ko. Anya? Madam, apayan. Ano mapaspasamak? Agsakit ka di man ng tiulo yo. Ariel Barok. Jakon kabalan. Talaga sobrang tisakit ti ulok. Kasano day ito yun, madam? Kasapay jak kabisado nga aramatan ti cellphone nyo. Madam, adalugan na dimtang. Amangan no isudaytan tinakasari tayo itay. Siyak langin di mang sabat kan kuana, madam. Andrea, adda ka di reviewer mo iti Filipino kan English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kan kay di kalman nga wanggayam ti reviewer ko. Iso adjak na review ti daddo maa lessons tayo. Adda Mark. Iso na lang ta saan anak ka braille. Adda iti recorder ko. Ipabulot ko langan kan ka. Iti kasta, makapag-review ka pa para it-exam tayo inton malam. Alaman nga rod, katagyaman ka. Naimbagpay kan ka, tada recorder mo. Ngamsyak, uray cellphone, awan. Gaputawan pa'y kwarta dananang kantatang ko. Regalo day ta kanyak ni Papa Idi. Imbaglaangan taimpalubos dagiti teachers nga ag-record kadagiti discussions. Gaputa saan tayo makita dagiti isursurat da iti blackboard. Man nakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Iso nga okay lang, no i-record dagiti lessons. Ngam masapul latang agdengeg tayo na imbag kadakwada. Ay na, Ariel Apok. Imbag ta nakita ka adagos dito ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensya ka na, no itaakla ang anak ka umay. Lola, kumusta nga tan ni madam? Nakasari tayo ka din ti lalaki at timulong kan kuana? Ay, saan pa'y nga rod? Madam ati panangasikaso ni Dr. Alejandro kan kuana. Ay, amangan no inton Madam Damalaang. Maamuan tayo ti sitwasyon na. Doktor Gayam ti maije balay ni madam. Kan kadwa na pa'y ti driver na. Iswa nakasurutak dito ospital. Anay, adaytan ni Dr. Alejandro. Umasidegan dito'y ayanta. Apay ka di akalat nga inawagan nak itay, Marie. Kas ka lang mabukpukaw. Gimatang kami laang mat kada Andrea kan Mark ti lunch tayo. Adanas kan amaamuan nyo. Ha? Anya day ta, madam? Wingag paiso, Madam. Ni Madam Socorro, adda ita iti ospital. Ha? Sigunda ita iti gayam na maestramot laang ditoy. Anya? Apay ka no? Anya tinapasamak? Kalaat ka mo ta nagsakit ti ulo na idirabi
Naimbag ata day mawag kan kuana. Iso na tulungan dadagos. Sapay ko mga rod, tagimbag adagos ni madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaran iti silid. Iso na lang ta nakaturog pa lang aging gaita. Wan gayam. Anyay tayong tinagan mo, Barok. Ariel tinagan ko, doktor. Apay akanayon nga agsakit ti ulo ni madam. Sir, kalaat mo tan ti panagliday manen ti rupayo. Manang saling. Ariel, Barok. At danadagsa na sakit ni Socorro. Brain cancer. Stage 1. Dahita tigapunan no apay akanayon ngagsakit ti ulo na. Anya? Nasayat na nakariing kan Socorro. Kastaunay ti danag mi kan ni Ariel. Tamarigatan kahit ti panagsakit ti ulo mi di rabi. Sa dino ti ayan ni Ariel. Imbatim ka di ngagmay say jay balay. Kasanuan na mo am ti cellphone number kan ti balay ko. Intuludon ti driver ko. Isoda ka ni Manang Saling. Nabayagan ngagtrabaho kanyak kas babaunan ni Manang Saling. Imbaga na no sa dino ti pagnana Adam. Kan inalak mo kan kuha na ti number mo. Kayat ka makasarita. Apo ko nagayam di may sa visually impaired nga estudyante. Kayat kon ti akawid. Tiyak kayatan dito ospital. Pangaasim tayawid na kun, Alejandro. Sana mabalin. Urayan tapay ti ibaga ti doktor. Nasaysaya at nagyan kapay dito ospital. Iti kasta, maipaay amin na kasapulam. Kumusta nga ta ni Madam Socorro? Saan mo ka di pa nakita nag-online iti messenger na, Marie? Saan pa'y? Ang mga nood dapay lang, iti ospital. Dandan ni saan ang makakonsentrate dagiti learners tayo iti exam da. Nang runa ni Ariel. Wan nga rod, friend. Talaga na patag ni Madam kadakwada. Ngamno pa'y kasta. Inka gumaan dalat nga inlepas ti ag-exam. Kan, nakasarag pa'y ni Ariel. Uray no nala daw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pa'y lang ang makastrat ni Madam Socorro. Aramay doon talata dagiti responsibilidad ta, kas student teacher. Tapno awan to ti parikot no agsublin dito'y pagadalan. Ay, apok. Itapay ti panagsangit mo. Ay, husto ko man. Siya ti madandanagan para kan ka. Lola, malidayanak lang amin. Malidayanak itinamwak. Isuman lang ayam. Apirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Tagayam. Ada na nagsinasakit na. Diyak kaya't mapukaw ni Madam, Lola. Apok, agtalag tayo iti Diyos. Agimbag tumatlaan ni Madam Socorro. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan.
Iti napalabas, saan ang makaid na ni Dr. Alejandro. Gaputa kayat na nga awagan ni Madam Socorro. Inawagan na nga rod daytoy, kat ditaan amuan na, apirmiti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Napan nga rod daytoy adagos iti balay ni Madam Socorro. Kat impan na adagos iti ospital. Nagdesisyon nga rod ti doktor, nga apaman ang makaruar iti ospital ni Madam Socorro, kat iawid na iti balay na. Tapno maasikaso na anaimbag. Papagayam, denggan ti tuloy teseriya tayo itaalawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kuna ti doktor, ang mabalinan arumwar ni Socorro di ospitalin ton bigat. Kayat ko aditi balay ti pagnaadan na. Iti kasta, maasikaso anaimbag. Ay, nasayaat mo't no kasta, sir. Gaputawan mo't sa bali akadwa na ijebalay na. Kaya't ko asulnitan lagi tinagkurangak iti asawak manang. Aramidag ti amin nakabalak. Tapno agimbag lang ni Socorro. Sayang. No si bibiyag kumati anak mi. Sigurado ang naragsak kumamat ita. Gaputa inutin ang mabukel ti pamilya mi. Oh. Apay akas tamatan ti panangkitam kanyak manang. Anda ka dinapatag ngay bagam? Kwa, sir. Ay, awan. Ay, awan ti bagak. Ay, maragsakan ak unay para kada kayo kan ni Madam Socorro. Gapaw ta inutan ang maurnos ti estado yung nga agasawa. Nadalo sa akon to'y silid ni Madam Socorro. Naikabil ko matan ti bedsheet iti kama na. Ay, kayat ko nga ibaga ti kinapudno. Maipapan iti anak dakan ni Sir Alejandro. Iso nalaang tamaamakak. Gaputa amangan no ipagarup na akinidnap ko ti anak da. Nga iso ni Ariel. Diyos ko, ikanak kuma iti kirad amang ipudno iti amin. Nuan niya at talaga tinapasamak kan ni Ariel, idi maladaga pa'y laang. Kano kasano, anaipan iti puder ko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldawan niya. Kasla kaano lang idinangrugi ti internship ta dito SPED Center. Ita, umadanin amalpas ti panagpractice ti ta. Talaga nagalisto, friend. Iso na lang, tadyak amon niya ti mariknak ita. Maragsa ka na, gaputa umadanin ti panagturpos ta. Malidayanak mat, gapu iti kasasad ita ni Madam Socorro. Ay, adagayam na dagsan asakit ni Madam Socorro. Ngam saan la amadlaw. Takanayon mo't anasaran tanukas din agkakadwa tayo. Sigun iti teacher anang substitute kan kwa na. Nabayag kanon amarikrik na di Madam ti kanayon a panagsakit ti ulo na. Isu na lang ta binaybayan na. Kan nakunanapay kano, ano bilang tamaaddaan iti sakit? Saanan nga agpaagas? Gaputawan matan ti makagapong agpaagas pa'y. Ay, unay matgaya man ti sasaadon ni Madam Socorro. Iso siguro akas di ti trato na kadagiti estudyante na. Tapno mapunas laang tiliday amarikrik na. Kastamot tan ti iliw na, itinagawanan nga anak na. Apay adito'y balahiyo tinangyagam kanyak Alejandro. Adamot balay ko apag naudak. May mayat no dito'y kan balay ngagnaed. Iti kasta, masikaso ka anaimbag. Ken maipaay amin na kasapulan. Socorro. Amok. Ado ti basol ko ken ka. Kada kayo iti anak ta. Kayat ko tagsubli idi kada kayo. Iso na lang ta pinangtaandak da mamaken papa. Nga awan kano ti matawid ko kadagiti sanikwada no si Kati Pilyag.
Kaya't daidi nga agfaila iti annulment. Iti kasta. Maikalay sakon ti babae akayat da para kanyak. Ngam jak imanugot iti day taabanag. Gaputa ay ayaten ka. Iso ang ngaramid day ti pamuspusan. Tapno agsinatalaang. Kat day chay. Nagden na kami kani Miranda. Ti babae akayat da nga ikalay sakuma. Sa dinong arod itan ti ayan ni Miranda. Adan iti Amerika. Nabayagan na nagsina kami. Sapay kumatay kan nakiti gundaway. Tapno masulnitak nagiti nagkurangakin ka kas asawa. Ikarik. Saan tan ngagsina Apolos, Socorro. Lola, mabalin ko ka di asarungkaran ni Madam Socorro. Inton malpas ti klase. Ay katuwan apok. Urayan nakto nga ron ije pagadalan yaw. Taagdiritso tanto ije balay da Dr. Alejandro. Sige, Lola. Manula ang alawas asan ko ang nakadwan ni Madam. Mailiwakon kan kwa na. Ipakitak to kan kwa na ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado ang maragsakan dayjay. Gaputan na ipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay lakuma. Tainton dumtang ti aldaw. Di nakto ko magurguraan. Angam nuguraan nakman bilang. Sapay kuma tamapakawan nakto. Ha? Anyo ti kayat yu asawan, Lola? Apay kumangay aguraan kayo. Awan mo ti amok abasol yu kanyak. Basta, apok. Pakawanan na kuma. Igapo tadakkel ti basol ko ken ka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Alalis to ti pa nag-take note kadagiti lessons tayo. Wen nga rod, kan mabalin tayo pa'y abasahan dagiti lessons tayo. Gaputadan ti soft copy nga isisend dagiti teachers tayo iti regular class. Nasaya at mat, tanala kayo ang nasursuro ti ag-computer. Alis tuyo pa'y ang na-memorize ti panag-type iti keyboard. Nalaing kayo ngamin nga gisuro kan ni Madam Jenna, Madam Marie. Iso ang nasurutan mi adagos. Aday ta ka manan, Andrea. Pasablugan na kami manan. Pudno timbaga ni Andrea, Madam. Nalaing kayo nga gisuro. Iso nga daadapay nga gagat kami nga giskwela. Tapno agbalin kami tumat ang maestro kan maestra kas kada kayo. Kumusta kan, Ariel? Nasaya at mata na panunot mo ti simurot dito balay ni Alejandro. Makalawasan idinaudi akadwa kayo iti pagadalan. Nasaya at aklatamat, Madam. Imbagak kan ni Lola Saling. Asumuro takkan kwa na, kalpasan ti klase. Gaputa kailiw kayon. Kan oray da Andrea kan Mark. Kanayon da kayo ako mustaan. Kailiw kumatan da Andrea kan Mark. Kailiw kun amangag ti panagkanta kan panagtukarayo iti gitara. Isu na lang. Tama nga no di akon makasubli iti panagisurok. Gaputad damot ang sakit ko. Ha? Madam? Ne, apa yan? Agsangit ka mutan. Di naksangitan, Ariel. Gaputa sa anak pa'y matanatay. Madam? Agimbag kayo pa'y? Saan ka di? Maagasan pa ito sakit yo? Juan Barok, ikagumaakdag paimbag. Katno bilang tamapasamak dayta. Agsubli aktumanan iti pagadalan. Tapno adupay dagiti estudyante akas kada kayo ti maisurok nga agbasa. Kan agsurat iti braille. Isu adikan agliday, Ariel. Sir Alejandro, itay pay laaboy-buyaan nyo da Madam Socorro kan Ariel.
Diyo ka di kayat ti umasidag ka dakwada. Madamdaman ton nga sit ka kidamanang. Talaga ka di nga si dagdirik na da Socorro kan Ariel iti tunggal maysa. Ay, wen sir. Agtawon laang idi itiliman ni Ariel. Idi pinadas ko nga enroll iti SPED Center. Kabarbarumot idi nga SPED teacher ni Madam Socorro kadagiti visually impaired. Kat iso tinangisuro kan ni Ariel nga agbasa kan agsurat iti braille. Kastagayam. Wen, kat uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latama pan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalan na visually impaired. Kanayon dalatta iti ayan ni Madam Socorro. Uray no nasaam tinagdalanan na. Nagasat latat ti asawak. Gaputat darag ti estudyante na amang ipatpatag ken kuana. Maray, apog. Umadanin ti panagtulpos mo iti kolehiyaw. Anya nga iti plano. Ag-review ak adagos, Lola. Kalpasan na, ag-take ak adagos iti board exam. Kan padasag ti ag-apply iti SPED Center. Nasaya at ano kasta. Sapay ko mga rod na makapasa ka adagos, apog. Tapno stable to matan at ti trabaho. Sapay ko mga rod, Lola. Kayat ko ti mangisuro iti pagadalan nga ayan mi itang ag-practice teaching. Kayat ko atulungan nagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaan damot iti napintas a masakbayan. Pagtuyan nagiti agas at umarem, Socorro. Agyamanak iti panangas asikasum kanyak, Alejandro. Pasensya kan no nakadisturbo akon dito'y balay mo. Numabalin agsubli ako man ijay balay. Masasaya at matlaang no dituyan ti pagnadam. Taan mo't mga sikaso kan ka ijay balay mo. Kan may sa awan parikot kanyak no asikaswan ka. Taagasawa tamad. Iso a responsibilidad ko ti mga sikaso ken ka itatakasapulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo matan kan ni Madam, Dok Alejandro. Naimbag lahangan, tada kayo ang mga asikaso kan kuana. Makaragsakak ti mga sikaso kan ni Madam mo, Ariel. Kayat kong amin nga ipariknakin kuana tinalaos a panagayat ko kas asawa na. Sayang. No si bibiyagla ko mati anak mi. Maragragsakan ko maita. Sigurado ang naragsak ti anak yo, no sa dino man ti ayan na ita. Gaputan na ornos kayon kan ni Madam Socorro. Itay pa'y laakit kitaan ka, Ariel. Umis-isem ka. Anya ka diti is-isemam, apok. Da Madam Socorro kan Sir Alejandro, Lola. May atanak lang amin. Gaputa perme ti panangasikaso ni Sir Kankuana. Talaga akasta ni Dr. Alejandro kadagiti pasyente na. Ay, nangro na ita kan ni Madam Socorro. Gaputa asawa na kat nga raod. Lola, amuyo ka di? Panagrik-nak, no kadwak da Sir kan Madam. Kaslasyak ti anak da. Gaputa nasingpat daw na kanyak. Ay, no amom la kumaapok. Sika talaga ti pudpud nga anak da Sir Alejandro. Lola, adda ka di bagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Alakit din. Umay kan ijay seled ta maturog tan. Masapa kapay nga agreeng inton bigat. Ariel, damag ko kan ni Lola Saling. Anakarwaren ni Madam Socorro ija ospital. Wen, Andrea. Kat agnanad itan, ije balay ti asawa na. Ay, kasta gayam? Balay ti asawa na. No kasta, at dagayam asawa ni Madam? Wen nga rod,
Awan ngamin tinais-istoryana kada tayo. Adda asawa ni Madam Sukuro. May sa doktor. Ket isu ita ti mangas asikaso kan kuana. Kan adda pay anak daa. Isu na laeng tanatayan. Ay, sayang. Ariel, mabalin ka diti sumarong ka rin balay da madam. Ijay tayo nga agdiretso. Apaman na malpas ti klase. Mabalin mat. Makigiddan kayo langan kada kami kan ni Lola intun malam. Tapno masarungkaran yumat ni Madam. Wan Madam Jenna, Madam Marie, mapan mi sarungkaran ni Madam Socorro inton malam. Ay, sayang. Gaputasaan kami ang makasurot. Kaya't mi mata na makita ni Madam Socorro. Ada nga minaskin nga aramidan mi itiya universidad. Sana bali, Jenna. Mabalinta mo ti sumarong karkan ko na inton sumarong nga aldaw. Kat kadwatan to man ang dagiti talo. Isong apaman amalpas ti klase yo. Orayan nyo ni Lola Saling, ha? Tapno kadwayon to amapan iji balay da madam. Wan Madam Marie, urayin mintulangan ni Lola Saling dito Sped Center. Sa dino ti papanam Alejandro, nakasukat ka man. Mapanakbit gumatang karag iti agas sa kasapulan. Agsubliak matla dagos. Kasta ka di. Agyaman ako unay iti panangas asikasom kanyak, Alejandro. Kat gapo iti dayta. Kayat ko nga ibagakan ka anapakawan kan. Ken nakasagana akon amang ipaay iti maikadwa agon daway. Tapno maurnos ti estado ta ka sa agasawa. Agpaiso ka di tinangag ko. Napakawan nakon. Saan nakon akagura? Saanan? Gaputan nakita ken nariknak ti panagbaliw mo. Iso anapakawan kan, Alejandro. Agyawanak. Tainik kan nak iti maikadwa agon daway. Tapno makabawi akan ka. Kat ikarik. Saan tan nga agsina Apolos. Ken di kan baybayan. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno agimbag ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serya tayo italawas ang napauluhan. Estudyante, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonar Rigotazo. Isagsagot kada kayo, ti MTBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.